Nagaland TV, sob manu laga awaz. Khobor tu aji aro ekta apni khan la samne te ani di ase. Apni khan sob jane, jua 9 tarik te Dimapur bitor East Block, Burma Camp Colony phale jui ekta dangor ulai kene, yate bishi manu khan thaka tu ghor nathaki kene hua situation thakishe, aro jui pra manu khan bishi loss bi khai kene thakishe. Etu loi kene etu manu khan etia bi kun la ghor khan julishe, jui te takhan etia bi yate thaki ase, ba etu tirpal pra ghor banai kene nohoile bi kunba bera pra ghor aro banai kene thaki ase. Hoile bi tahan la loss ki hoise, etu ke aro regain kuribole bi, nahoile bi aro saman khan lobole bi, nahoile thakile bi, kinka kuri ne thakibo, etu karne tahan bi ekta napara ase etia la situation te. Etu sai kene etia Muslim Youth Dimapur pra aji moikhan khobor pa nisna etia ahi kene tahan ghor la saman khan, cooking jenka saman khan, utensils khan, sob aji distribute kuri ase. Etu khan te ki ki ase koile bi, dikchi khan bi ase, karai khan bi ase, mug, cup kiman ase, etu khan sob, glass khan sob tahan yate di ase, that at least etia tahan etu saman khan nathaki ne cook na kuribo pari kene thaka tu, tahan cook kuri ne tu khabo paribo koi ne tahan aji etu dibole ahishe. To etu kinka jai age te, tahan kinka kuri ne dibo, kiman manu ke dibo, aro kiman jon etia tak bi yate thaki ase, aji laga etu report pra apni khan ke moikhan sob janai dibo. Ami khan tu Muslim Youth pra side pra ahi kena ase. Etu ami khan lockdown pra ena charity la kam kuri ase. Etia last Monday te ami khan la ekta program jaise iftar te. Etu time te etu jui la incident hoise. Tetia ami khan etu program te busy thaka time te instant ahibo para nai. Etu nimite ami khan bhabna kurise first to first priority khotom kuribo. Khotom kora pichete kali ahina ami khan yate full information loise. Kiman family la effect hoise, ki hoise, gaonbura aro chairman logote discuss kuri kena tai khan koa hisab te 607 families, 607 families are the affected families. Tate 52 plot owners ase. To etu pura information loina aji ami khan decide kurise, ami khan ekta duita komti komti enika eku nokurina kiman items ami khan full 607 families ke provide kuribo paribo, etu khan hi loi kena ahibo. Etu hisab te ami khan aji mosquito net etu gaonbura aro chairman logote discuss kuri kena ami khan gom paise mane etu tai khan la etia basic needs ase mosquito net aro utensils. Mane cook kuribo karne tai khan logote olop tan hoi ase. Mangi mangi kena kiman khabo aro charity la food aro etu provide korate kiman khabo etu hisab te. Nijor provide kurina nijor tai khan kiba dal bhat bi khaile tai khan satisfied ase. Etu hisab te ami khan bhabna kurise tai khan ke first ahi kena ami khan utensils dibo. To etu hisab te ami khan first ahi kena tai khan ke utensils aro mosquito net di ase. Overall 607 families ke. 607 families te tai khan la estimation te 1152 nishina ase. Mane etu ekta approx number ase. Hoile ami khan tu iman particular family member data te ja nai. Ami khan 600 family data te jaise. Mane ekta family ke provide kuri ase, individual member ke nohoi. Eneka. To etu nohoi kene bi apni khan relief te moikhan sa apni koise jate utensils aro mosquito net etu basic need ase. Hoile bi ami khan jana tu bacha khan bi bishi thakise, to school going bi thakibo pare, to etu la hisab te bi apni khan kiba saise? Etu kali ami khan chairman aro gaonbura logote bi discuss kurise. Tai khan koise etia first priority tu basic need provide kuribo ase. Olop stable hua pichete tai khan baki olop kiba listing kuri kena parile ami khan ke di dibo. Hoi, education te ami khan full forward ase. Ami khan la main motto hi ase, mane etu relief la kam ekta, medical help dia aro education. Hoile sob jaga te kiba kam kurile bi apni first priority ki ase, etu serial wise jabo lage. Etia first priority ase manu ke mane settle kuribo. Settle kora pichete education te bi ahibo ami khan, aro ki ki medical help bi ami khan koise, kiba kunba ke lagile ami khan try kuribo. Try sabi, sob help kora tu sob la bhabna thake. Hoile ekta capacity la bi kotha ase, aro sob mili kena age aha bi kotha ase. Enika bi nohoi ki sob kam ami khan bi kuri dibo. Ami khan sob NGO sob ke bi mane ekta message di ase. Sob mili kena kam kurile sob manu la sob saman tu eki logote provide hoi jabo. Ekta NGO tu kora tu tan ase. Ami khan information pa tu bishi NGO kam kuri na bi ase. Gaonbura aro chairman ami khan ke janaise ki bishi NGO kam kuri na bi ase. Hoile ekta sob mili kena idea loina particular particular wise kam age bari thakile sob manu la mane aste aste kuri na taila need pura hoi jai. Pot khan, jug khan, aro yate mug, spoon, curry, mosquito net, etu tai khan la quantity five, quantity alag alag kurina tai khan sob 600 families, 606 family ke tai khan satisfaction di ase aji to. Muslim Council youth bishi aise, bishi Muslim khan bi, itya aji dia toile to Muslim Youth Dimapur ase, aro Muslim Council dusra alag alag hoile bi tai khan nijer pra bi ene individual nijer community etu hisab te bi tai khan ahi kena bhat sat bi tai khan he khilai kena bishi tu Muslim khan tu modot dise. Council, sob council pra bi modot di ase. Ene ami khan East Block Council khan tu, ene ami khan bi ahi kena council khan tu ami khan bi sob ahi kena ama khan youth khan council khan tu sob involve kurina ete tu ami khan sacrifice kurina etia tak tu ami khan modot di ase. Ami khan etia tu reconstruction kurise koile tu rasta khan, rasta tu ghor tu every 200 by 200 nohoile bi 100 by 100 hisab te etu rasta tu dangor dangor kurina etu dibo koina ami khan etu plan kuri ase. Etu mati malik khan ke bi etu approach kurina etu kotha kobo. Kile mane ami khan council pra tu nahobo, mati malik khan pra ki system kuribo etu hisab te ami khan discuss kurina program kuribo. So viewers, apni khan sai thaka nishina, etia mohan starting te bi apni khan ke koise that Muslim Youth Dimapur pra aji relief ekta loi kena aise. Relief te ki di ase etu bi janaise. Etu loi kena mohan etu bitor te janibo parise that 600 household hisab te tahan etu manu kiman hobo etu la pura sai kene 1000 something etu upor bi ase niki etu laga saman tu tahan extra bi loi kena aise aru etia tahan distribute kuri di ase. Aji la fire victim tu kuntu date 9 te tu fire incident ulai kene aji tahan homeless thaka tu etu khan ke tahan pra relief di ase. Aru moi ebar camera person ke request kuribo dikhabole that tahan saman khan dia tu manu khan la ghor laga basic needs tu ki ase, kiman bi khilaise koile bi nohoile bi banai kene khabole nijor pra paribole etu saman khan tu tahan distribute kurina di ase. Aru etu nohoi kene tahan age te bi jiman paribo tahan ahi kene bar bar sabo aru sai kene tahan la side pra tu modot di kene jai thakibo koine bi janaise. Aru tahan etu logote alag alag NGOs, organization aru individual kun kun ahi kene etu jaga te enka fire laga incident la jaga te fire victims khan ke ahi kene modot kurise, tahan ke bi tahan la side pra thanks janaise. Aru enka sob mili kene thaki kurise koile tu etu etia dukh thaka khan manu khan ke tu mohan sob hohai kuri kene jabo paribo koine etu tahan pra janaise. So viewers, etia moi apni khan ke report etu janai thaka tu hoile fire incident kuntu date 9 te hoisile, etu la jaga pra relief camp laga tahan la etia ahi kene moi apni khan ke live etia pra dikhai ase. Aru location tu East Block Colony Burma Camp pra etu update apni khan ke janai ase. So viewers, enka news aru updates pai thabole apni khan sai dibi Nagaland TV. Moi reporter Musharraf Ali with video journalist Afsar. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.